welcome to my YouTube channel. Jadi hari ini aku mau nge-review suatu produk, dan ini produk lokal lagi. Apakah ini dia? Ini adalah sheet mask dari Hanasui. Ada 4 varian, dan ini lucu banget maskernya tuh. Dan ini karakter, dan ini masing-masing gambar itu fungsinya beda-beda. Dan yang panda ini untuk whitening, panda. Terus yang ini nggak tahu ini macan atau apaan, atau kucing. Nah, dan yang ini untuk moisturizer. Dan yang gambar naga ini untuk anti-aging. Dan yang ini yang paling gemes, si tiger, ini anti wrinkle. Jadi penasaran gimana aku pakai masker lucu ini? Kita watching. Jadi yang animal tiger ini berfungsi sebagai anti wrinkle, yaitu untuk mengurangi kerutan pada kulit, meningkatkan produksi kolagen oleh sel kulit, dan menjaga elastisitas kulit sehingga dapat membantu merawat kekencaman kulit wajah. Terus di sini ada animal dragon, ini berfungsi sebagai anti-aging, diperkaya dengan pomegranate extract, kandungan antioksidan yang tinggi, mencegah dan memperbaiki kerusakan kulit karena radikal bebas dari sinar matahari. Dan di sini ada animal panda, ini berfungsi sebagai whitening dan diperkaya dengan ekstrak bengkoang dan vitamin C sebagai pencerah, dan aloe vera ekstrak untuk memelihara dan memberi kelembapan pada kulit. Dan terakhir di sini ada animal otter, ini sebagai moisturizing, dan ini mengandung kolagen untuk mempertahankan elastisitas kulit dan mengurangi kerutan halus pada kulit, serta mengandung aloe vera ekstrak juga untuk memelihara kelembapan kulit. Oke, jadi beberapa hari kemarin aku udah cobain semua varian maskernya ini. Kesan pertama dari setelah pemakaian ini, kulit aku tuh jadi lembab banget. Buat kulit kering ini cocok banget karena sekali pemakaian tuh langsung kelihatan hasilnya, yaitu lembab. Dan kalau yang untuk whitening ini pas pertama kali pemakaian sih belum lalu kelihatan sih hasilnya. Mungkin kalau kita udah rajin beberapa kali pakai mungkin sudah kelihatan hasilnya. Yang paling favorit aku yang ini sih, yang tiger ini. Soalnya ini paling lucu. Oke, sekian dulu video dari aku. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka, dan jangan lupa subscribe channel aku. Dan see you in my next video. Bye bye.